Dibor kaham jotono no lamsoko ani vlog o haino hai norokno kha khaio norok jotono kaham no tongbaina. Ang tini diborni simi se vlog ma khaisio, phungo khaimanliya. Ang tamo muisong tabuk nai tongdi. Ego norok momo ma chakha, kuwai phol bo bisingo bwchwlwi koto, bwchwlwi koto kai omo wngo, kaisa no bwchwlwi. Hwnkha hwnkhe omono waisa phano chaya kho, nukma khe nukha, bomo hai saimaya kho, hwnkha hwnkhe mono neramis songo, dal kisa rwui neramis songo, se se songkha, mo tai duita narwkha. Ego naida mui tongthoknai saimaliya, waisa phano chaya kho ango. Ego budul budul wng tongkha. Hinkhe omo kaisa rijak, oro puitha kaisa rijak, dal rijak. Mwswmung kha. Chainai grana waisa phano chaya kho. Ama sao neramis songwi chainai di thogo hinwi salai buini sao, hwnkhe ang songwi naikha. Tini diporo chawi nai ano mo bwtwi wng. Norok se chakha, omono comment khai sabai di ko. Ang khe tini no puila, ang waisa phano chaya kho, nukma khe nukha, ang tini no puila chawi nai gana tongthok. Nokno tabuk ang mai phunukha naido, ang mai song brum brum pura kosto khai ma songmani saka pura kuphung chawi phai nai nai di, ani mai bwtwi hai. Ego mo twi khaima kuphung chao pura hor lem khaima ro song brum brum no pura kosto khai ma song sugo mo mai room no buphuru paini khe saimaliya. Sari kaham jotono no Astobolo thanglai tonglai chwng iko mwnai song bai. Chwng chaijona no thanglainai. Bazar o habwi phainai kisa likchom ni mwkhwtwng twi phainai moso rok kwrwi kha mwkhwtwng rok. Tak thangwi tongo. Lengkha lama himani. Himwi thangnai. Astobolo sokpaikha chwng. Ego khela thwnglai tong cherai rok. Selemani nogo tongnai selekha hwnkhe oro phaikha ta. Sana sagana tabuk. Sana paina nai tonglai. Nahar tong. Chwng tongkha. Norok chana da, chana chaphai bai di iko. Hai twi tango. Tabuk nokha phunukgano aswk naithok, aswk naithok. Naithok suka. O nok rok bai mwchangwi se tong su. O yang tei mwchang. O yang digi hinkhe mwsanani swrwng tonglaio. Borok tamo bai swrwng kha. Aro mwsana swrwnglaio. Naithogo pura naithok suka. Thangsinai nogo tak bazar habwinai mwkhwtwng twlangwi thangsinai hor wngkha. Nogo sokpaikha chwng tam tam tubukha nokno phunukgano tabuk. Ego moso kwrwi hinwi moso tubukha, hinkhe rosun paijak, rosun tubukha, tok bahan tubuphikha, mangso rok hwnkha hinkhe buphang bang hinwi chajakya, tok bahan mang chajago bo chwng. Hinkhe alu kwrwikha hinwi alu tubukha, hinkhe alu rok thokjakya, ang alu aswk chaya. Piyaj tubukha 1 kg. Hinkhe sora tubukha, wathwi muya bai chanani. Ego muya, wathwi muya. Pura naithok naithok se. Muya bwsa bwsa ujun. O chanai sora bai. Songana tabuk mui songna bagwi ready khaigrana. Olo malaiya norok bai mami songbai teisa. Tok bahan sui tubukha, tak songnai iko. Mo hinkhe tai raya. Mo hai duita tongo, mama bai jono kaisa chanai. Hinkhe mo hinkhe kotor kotor wngo joboi, tei kisa tei kisa ranai. Tak mosla ready khaigana kho. Hor kaham jotono no twi ma tukukha kolomani mai mui songbaikha hinkhe no twi tukuna hinmani Waisa mai chawi twi ma tubukha, tak thupinai hor thukha. Jotono thubaikha, ang simi thuya tongsio. Hwnkhe ang diboro kuwai phol nokno songwi phunukmani niramis thoksukha, thokjakha ang khe waisa phano ma chaya kho, tabukno puila ang ma chamani thokjakha ang kuwai pholni slai mane mo thokkugo ta. Tini vlog chwng wngsinai, thusinai tabuk 12ta se kana nai tongkha. Next vlog o malai phinai norok bai teisa.